Carnaval mester tin su lidernan pa dirigi e temporada di Carnaval. Esaki semper ta keda den man di nos Prins y Panchonan di Carnaval, di cual den e fin di siman tras di lomba nos ta conoce Prins y Pancho di Carnaval 62. Wel, sigur esaki ta e imagennan y e sentimentonan cu a reina durante di e eleccion di Prins cu Pancho y aunke cu no ta tur ora ta conta cu candidatonan grandi of candidatnan grandi di participante e aña aki e organisadornan ta sumamente contento y satisfecho cu e eleccion. Hende di kurason pa lokual ku tabata Prens ku Pancho awe un biaha mas a wòrdu demostrá ku Prens ku Pancho ta ei pa sigui hopi aña mas. Un ambiente mas di 1500 hende den e stadion, lokual ku nos por bisa lokual ku a haya aña pasá ku mas elekshon huntu e aña aki nos ta pone riba su mes i no tabatin duda ora ku nos a pone riba su mes pa mira aki den nan. Lamentablemente nos no por a pone den Kas di Kultura, boso mes ta testigo di kuantu hende Tabatin ki ideanan. Mi ta gradisí tur hende ku a hasi e anochi kei eksitoso. Pabien na tur e partisipantenan. Sigui engrandesé nos karnaval. Danki na tur tur hende ku a hasi esaki eksitoso. Wel e aña aki resultado final di Prins ku Pancho ta komo lo siguiente, Prins di Pancho Infantil a keda komo Prins Guli Genovan Maduro i Pancho Palabra Johnrick Navas. Prins di Pancho Hubenil a keda den Prins i Pancho Raspa Tarheta kende ta Lindrick Navas i David Lont i Prins ku Pancho di nos Karnaval lo ta Prins Honey i Pancho B kende ta Randolph Ras i Luis Marshall di North Fantasy Carnival Group. Un pabien na nan tur dos.